Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya 24 her yerde. Belediyelerin, siyasi partilerin, sivil toplum örgütleri ve reel sektörün sorunlarını her yerde. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili misafirler, İstanbul dillerini seven dostlarımız, bu etkinliğe hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Rus Kültür ve Eğitim Merkezi Müdürüsü Sayın Ludmila Kosova Kural hanımefendiye söz veriyorum. Спасибо, Сергей. Уважаемые гости, дорогие друзья, дамы и господа, добрый вечер. Мы очень рады видеть вас у нас на открытии Ассоциации преподавателей славянских языков и переводчиков. Прежде всего, позвольте выразить искреннюю радость от того, что наконец-то это случилось. Дело в том, что... Ой, давайте переведем. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, açılışımıza hoş geldiniz. Slav Dilleri ve Eğitmenleri Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Nihayet bu açılış gerçekleşti, bu dernek kuruldu. Biz bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. К этому дню мы шли довольно долго. И вы знаете, наверное, можно с гордостью сказать, что сегодня Рукиям все-таки взял на себя ответственность, и открылась ассоциация. Мечта стала реальностью. Biz bu yolda çok uzun süre yürüdük. Bu amaca çok uzun süre bu hedefe ulaşmaya çalıştık ve nihayetinde Rukiam üzerine bu sorumluluğu aldı ve hayalimiz olan şey gerçek oldu. На ассоциацию мы возлагаем большие надежды. Видим ее будущее. Мы очень и очень надеемся, что она, вы знаете, откроет какие-то другие двери, что появятся замечательные новые проекты, новые идеи, которые будут поддерживать и развивать славянские языки и русский, конечно. Ümit ediyoruz ki bu dernek yeni kapıları açacak, yeni imkanlar tanıyacak, yeni projeler gerçekleştirecek ve Slav dillerinin ve tabii ki Rus dillerinin de gelişmesi için katkı sağlayacaktır. Я с удовольствием передаю слово председателю ассоциации преподавателей славянских языков и переводчиков Карине Дюздюмен, без потрясающей энергии которой, без огромного старания труда не получилась бы наша сегодняшняя встреча. Карина, пожалуйста. Sözü derneğimizin başkanı Sayın Karina Düzçimen'e vermek istiyorum. Hanımefendinin bu muhteşem enerjisi olmasaydı sanırım biz bu derneği kuramazdık, açılışını da yapamazdık. Buyurun, söz sizindir. Уважаемые гости, дорогие друзья, мы приветствуем вас на нашем замечательном мероприятии, которое посвящено открытию Ассоциации преподавателей и переводчиков. Сегодня на это мероприятие пришли не только преподаватели и переводчики, но и наши дорогие и любимые друзья, с которыми мы знакомы много лет. Спасибо вам большое, что вы...
Нашли время разделиться на эту радость. Değerlerimizin açılışına hoş geldiniz. Bugünkü açılışa sadece eğitimciler, yani Muslim eğitimcileri ve tercümanları gelmedi. Aynı zamanda bizim dostlarımız da katıldı. Buraya gelmek için zaman ayırdığınız için, bulduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Дорогие друзья, мы передаем слово председателю Сейчас с удовольствием предоставляем микрофон, даем слово Энверу Шейхову, Энвер Магдалин Шейхов. Это руководитель представительства Россотрудничества в Турецкой Республике. Пожалуйста. Спасибо. Как руководитель представительства Россотрудничества в Турции, я буду говорить о сегодняшнем знаменательном событии, в первую очередь, с точки зрения русского языка. Интерес к русскому языку в Турции, как известно, остается высоким. В 20 вузах существуют полноценные кафедры и отделения русского языка, а около 20 вузов преподают русский язык в качестве выборочной дисциплины. Sözü aldı Enver Şeyhov, kendisi Rossotrudnichestvo temsilciliğin başkanı, Türkiye'deki temsilciliğin başkanıdır. Sözleri şu şekilde devam etti. Bu derneğin açılışı çok önemlidir. Çünkü Rusça'ya olan ilgi gün geçtikçe artıyordu. Örneğin Türkiye'de 20 üniversitede tam teşekküllü Rus Dili ve Edebiyatı bölümü açılmıştır ve eğitim vermektedir. Aynı zamanda da 10 üniversiteden daha fazla bir sayıda da seçmeli olarak eğitilmektedir. Традиции изучения русского языка в Турции насчитывают длительную историю. Достаточно сказать, что в этом году исполняется 70 лет со дня основания кафедры русского языка Анкарского университета. Но, несмотря на такой высокий интерес к русскому языку в Турции, на немалое количество преподавателей русского языка, до сих пор не было общей страновой площадки для профессионального общения специалистов. Ruslerin eğitilmesiyle ilgili Türkiye'de gelenekler çok sağlam ve çok köklüdür. Örneğin bu sene Ankara Üniversitesi'nde açılan Rus Dili ve Edebiyatı Fakültesi'nin bölümünün 70. yılı kutlanıyor. Türkiye'de eğitimci, yani Rus dilini eğiten kişi sayısı çok fazladır. Fakat şu ana kadar bunların bir araya gelip bir platformda görüşeceği bir platform yoktu. Kendisiyle mesleki becerilerini paylaşacağı bir platform yoktu. Bugün bu gerçekleşmiş oldu. В Турции существует региональное объединение преподавателей русистов, которые образованы усилиями либо соотечественников, либо крупных кафедр по изучению русского языка. В этой связи достаточно упомянуть, какие известные ассоциации, как вот ассоциация преподавателей русского языка, действующая на базе организации соотечественников Стамбула, который руководит присутствующий здесь Рима Ивановна Лизаева, а также ассоциация преподавателей русского языка, созданная на базе кафедры русского языка Верхнеуральского университета. Bu tarz birlikler, Rus dili eğitimcilerin birlikleri bölgesel anlamda kurulmuştu. Örneğin İstanbul'da bir kültür merkezi temelinde kurulmuş birlik var. Bir de Erzurum Üniversitesi'nde Rus Dili ve Edebiyatı bölümü temelinde kurulan bir Rus Dili eğitimcilerin birliği var. Несмотря на то, что эти упомянутые организации ведут активную деятельность по пропаганде и продвижению русского языка в Турции, укреплению его позиций, тем не менее, до сегодняшнего дня в стране отсутствовала площадка, объединяющая всех преподавателей русского языка в Турции.
площадка, которая координировала бы научно-практическую деятельность в сфере преподавания русского языка. И вот теперь мы связываем большие надежды с тем, что данный пробел будет восполнен ассоциацией основания, которое мы сегодня празднуем. Bu bahsettiğimiz kuruluşlar tabii ki çok önemli faaliyetler düzenledi fakat Rusça'nın değerlemesi çok etkinlikleri olmuştur. Fakat bilimsel ve pratik anlamda Rus dilini nasıl ilerletebiliriz o anlamda bir birlik yoktu. Daha doğrusu bir platform yoktu. Bu boşluk bugün doldurulmuş oldu. Хочу заверить вас, что представительство Россотрудничества в Турции конечно же, и посольство России в Турции будут прилагать все возможные усилия для поддержки деятельности данной организации, для реализации ее проектов, наших совместных проектов. И хочу пожелать ассоциации словистов и переводчиков Турции больших успехов и деятельности, чтобы она сплотила вокруг себя как можно большее число людей, заинтересованных в распространении русского языка в Турции, в укреплении его позиций, в связях, в установлении тесных связей с российскими коллегами. Поздравляю. Biz Türkiye'deki Rossotrudnicstvo temsilciliği gerek büyükelçilik olarak bu değerine tam destek vereceğimizi talep ediyoruz. Elimizden geldiği kadar tabii ki. Ve Rusya'nın Türkiye'de ilerlemesiyle ilgili yapacakları faaliyetlerde de başarılar diliyorum. Teşekkürler. Уважаемые господа, с удовольствием предоставляю слово еще одному нашему почетному гостю. Заведующему кафедры русского языка и межкультурной коммуникации, доктору филологических наук, профессору Синячкину Владимиру, пожалуйста. Руден университетинде рус дили эйтими ве бөлүмүнүн башкыны, кендиси филология билимдеринде доктор, профессор Владимир Синячкин, сөз берем. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, несмотря на то, что наша делегация прилетела из заснеженной Москвы, мы привезли вам горячий и пламенный привет от всех преподавателей и студентов Российского университета дружбы народов. Biz Rusya karlı Moskova'dan, soğuk Moskova'dan gelmemize rağmen yanımızda, beraberimizde sıcak selamlar getirdik. Rus Ruden Üniversitesi'nin öğrencilerinden ve öğretmenlerinden. В нашем университете обучаются студенты из 152 стран мира. Они представляют более 500 этносов, населяющих нашу планету Земля. Bizim üniversitemizde 152 ülkeden öğrenci vardı. Bu 152 ülkeden gelen öğrenciler 500'den fazla milleti temsil ediyordu. И поэтому сегодняшнее мероприятие не может не вызывать в нас чувство уважения к тому, что вы делаете в Турции. Ваша замечательная ассоциация, которая сегодня стартует, и я надеюсь, будет плодотворно работать на благодатной турецкой земле. Dolayısıyla bugünkü bu etkinlik ve derneğin açılışı bizim için onur vericidir. Çünkü siz Rusçayı Türkiye'de ilerleteceksiniz. Size verimli çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Буквально неделю назад в стенах нашего университета и наша кафедра была инициатором этой замечательной конференции. Мы изучали тюркизмы, и эта конференция была посвящена проблемам тюркологии, современным проблемам. Потому что русский язык
который привыкли называть великим и могучим, стал таким не потому, что он русский, а потому что в составе русского языка мы можем найти слова из многих групп языков. И особенно большую часть лексики русского языка составляют тюркизмы. Русский язык, русский богатырь, русская балалайка по определению русские, но имеют тюркские корни. И русский язык тюркизмы возвел в культурные константы. Tam olarak bir hafta önce biz üniversitemizde bir konferans yaptık. Rus diliyle ilgili konferans yaptık. Ve orada şunu konuşuldu. Rus diline Türkçeler, yani Türk dillerinin etkisidir. Etkisi nedir? Onu konuştuk. Aslında biz şey söylüyoruz, Rus dili çok büyüktür ama aslında Rus dilinden büyük oldu. Çünkü diğer dillerden çok fazla kelime aldı. Ve büyük çoğunluğu bu alınan kelimelerin de Türkçedir. Yani Türk dillerinden gelmiştir, geçmiştir dilimize. Rus balalaykası diye bir enstrüman var. Bizim bagatır, bahadır. Rus dili. Bu tarz kelimeler Rusça olduğunu düşünüyoruz ama aslında bize diğer dillerden gelmiştir. Türkçeden gelmiştir. Завтра мы приглашаем всех к нам на семинар, потому что мы будем говорить об этих проблемах и будем говорить о ментальных образах русского языка, что будет, наверное, вам всем интересно. А завершая свое выступление, мне хотелось сказать, что все мы делаем очень важное дело, потому что самым мощным оружием...
Sanye Melik Şaylan. Aplodismenti, pozdrav. Efendim merhabalar Medya 24 izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Ankara'da Portakal Çiçeği Rezidansı'ndayız. Ve bu gece çok önemli bir etkinlik gerçekleştirildi burada. Slav Dilleri Eğitimleri ve Tercümanlar Derneği açılışı gerçekleştirildi. Yanımızda dernek başkanı Rus, aynı zamanda Türkiye'de önemli Kalina Düzşimen var. Efendim hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için ayrıca herkese, hepimize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük bir emek verdik bugün ama çok mutluyuz. İyi oldu. Katılımı iyi oldu. Çok bayağı kalabalık oldu. Herkes geldi. Hatta yarıda yani bulamayan vardı gördüğünüz gibi. Tıklım tıklımdı burası Kalina Hanım. Şunu sormak istiyorum. Siz Rusça eğitmen misiniz? Evet. Benim mesleğim Rusça öğretmenim ben. Ayrıca Rus Kültür Merkezi'nin ortağım. Yani bu işi çok uzun zaman yapıyoruz. Mesleğim de Rusça öğretmenim. Türkiye'ye geldiği zaman düşündüm ben burada ne yapabilirim diye. Geldiğimiz noktada şu an bugüne kadar geldik, dernek açıldık. Şimdi öğretmenlere destek edeceğiz tüm Türkiye'de. Şimdi Rusça ve Slav dilleri kaliteyi yükseltmek için ve bunun için her şeyi yapmak için amacımız budur. Derneği bu amaçla kurdunuz. Evet. Rusça ve Slav dillerini öğretmek amacıyla kurdular Türkiye'de. Kalina Düzşimen aslında Türk vatandaşıyla evli ve... Evet, aynen. İşinizde bir Türk. Evet. Türkiye'ye yabancılık çekmiyorsunuz. Çekmiyoruz. Konuşmacılar arasında şu anda iki üniversitede daha bu Rusça ile ilgili bir İstanbul'da Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde bir böyle bir yapılanma olduğu söz konusu. Tabii ki daha önce aynı dernek İstanbul'da kuruldu. Derneğin başkanı Rima Rizayva'ydı. Kendisi de zaten buradaydı bugün. Ama dedi ki siz zaten bu mesleği çok iyi biliyorsunuz. Bize dedi ki artık size siz devam edin. Aynen. Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Türkiye'de peki Rusça ilgi ne oranda? Nedir şu ana kadar gördüğünüz? Bence tabii ki Rusya ve Türkiye birbirimize hem komşu hem de acayip büyük bir ilişkilerimiz var aramızda. Dost ilişkisi ve onlar daha yükseltmek için zaten bugün gördüğünüz Türk-Rus ailesi, çocukları, her şey. Yani biz eğitimciyiz, kültür şekilde bunu yapmaya hiç yorulmuyoruz ve devam edeceğiz. Efendim size şimdi Rusça öğrenmek isteyen bir kişi müracaat ettiğinde ne kadar sürede öğretiyorsunuz? Öyle bir süre var mı? Var. Dünyada her yerde alt seviye var. Yani bir dili, ana dili bilmek gibi bilmek değil ama öyle akıcı konuşmak. Benim biraz Türkçem çok iyi değil ama sağ ol, teşekkür ederim. Ama iki sene mutlaka emek vermiş lazım. İki yılda tamamıyla tamamen. Aynen. Rusçayı. Evet. Aslında Rusça Türkçe'ye yakın kelimeleri de içeriyor değil mi? Tabii aslında ki. Biraz avantajımız var. Tabii ki. Ben çok teşekkür ediyoruz. Ben çok teşekkür ederim. Dernek başkanına başarılar diliyoruz. Çok sağ ol. Merkezin adresini de verelim. Haberi izleyenlerin müracaat edecekleri adresi biliyor musunuz şu an? Tabii ki de. Şu an bizim dernek adresimiz Hoşdere Caddesi 175-12. Aynı zamanda orada Rukem Rus Kültür ve Eğitim Merkezi'dir. Her zaman oradayız. Evet, bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Gelişmelerle birlikte olacağız. Sağ ol. Kalina Düzşimen'e teşekkür ediyoruz. Ben size teşekkür ederim. Efendim röportajımız süreceğini ifade etmiştik. Yanımızda Rutem'in kurucusu Lutmilla hanımefendi var. Bir de tercümanımız. Tatyana Göçer. Soru soracağız ve kendisi bize çevirecek. Tatyana, hayırlı olsun. Evet, teşekkür ederiz. Vas pozdravljat. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki, çok teşekkürler. Lutmilla Hanım, Rus Kültür Eğitim Merkezi'nin kurucususunuz. Evet. Öyle mi?
Peki şu anda bu Slav Dilleri Eğitim Erkek Derneği'nde yönetim kurulu başkan yardımcısınız. Evet, doğru. Evet. Soruyoruz, neden Türkiye'de bu temi kurma ihtiyacı hissettiler efendim? Почему вы почувствовали потребность открыть такое общество? Дело в том, что уже несколько лет была такая мечта собрать всех преподавателей, чтобы была возможность повышать уровень квалификации, посещать семинары, организовывать конференции, чтобы распространять в правильной форме обучение русскому языку. Этот. Birkaç yıl içerisinde bunu çok hayal kurduk. Çünkü Türkiye'de çok ihtiyacı var. Profesyonel bir öğretmen, Rusça eğitimi vermek bir öğretmenlik, bir topluluğu ihtiyacı var. Çünkü her yerde eğitim veriyorlar ama bu seviyede değil. Bu seviyede eğitim verilmediği için, evet, böyle bir ihtiyaca cevap verecekleri için. Evet. Bu tabii Türkiye'de konuklarının kadarıyla evet, çok sorun olsun. Ve Rus ilişkileri nasıl görüyorsunuz? Русско-турецкие отношения, как вы видите, как иностранка, как вы видите наши отношения? Вы знаете, мы видим позитивную тенденцию. Очень приятно, что наконец-то отношения выстраиваются логично, правильно, позитивно. Мы очень надеемся, что наша ассоциация тоже поможет. Вот эта так называемая публичная народная дипломатия, она работает и прежде всего в русском языке, потому что язык – это часть культуры. Русский дили – эсас олан бир культур парчасы. Бу юздан Rus dili ve eğitim verdiğim zaman bu halkın bir diplomati olur. Bizim şu anda gördüğümüz pozitif enerji, ilişkiler daha düzene bir seviyede getirdiğimiz biz de katkı oluyoruz. Evet, teşekkürler. Teşekkürler, biz de teşekkür ederiz. Efendim bir röportajımız daha var. Çok teşekkür ediyoruz hanımefendilere. Tabii ki burası Türkiye 80 milyon nüfusu olması ile bir potansiyel arz ettiği için de ümit ediyoruz. Bundan sonra RUTEM gibi derneklerin artması ümidiyle görüşmek üzere. Hoşça kal. Efendim RUTEM'deyiz ve derneğe katılanlar arasında değerli bir beyefendiye ve hanımefendiye rastladık. Öncelikle hanımefendiden başlayacağız. Çünkü bizde öncelik hanımların. Marina. Soy isim neydi? Kuşhanoğlu. Kuşhanoğlu. Kendisi Rus ama bir Türk beyefendiyle evli, Ahmet Kuşhanoğlu'la. Doğru mu efendim? Doğru efendim. Tamam. Şimdi sizle röportaj yapmamın sebebi şu. Marina Hanım bu derneğin üyesi. Pardon? Derneğin üyesi. Evet. Yani bu eğitim derneğinin üyesi. Evet, öyledir. Marina Hanım'ın da kardeşi. Ablam. Ablam. Kardeşi. Ahmet Bey. Katılımı nasıl buldunuz? Katılım oldukça güzeldi. Hatta muhteşem diyebilirim. Çünkü şöyle bir pozisyon var. Türkiye'de Slav dilleri değil, tabii başta Rusça geliyor. Olağanüstü bir gelişme vardı son yıllarda. Fakat son geçen seneki bu müessif hadisi biraz bunu biraz donuk hale getirdi ama bu halkların şeyiyle itici kuvvetiyle tekrar çözüldü, devam ediyor. Yani Türkiye ile Rusya arasındaki özellikle gelişen ekonomik, teknik ve politik gelişmeler, bu iki halkın birbirinin dillerini öğrenmek gibi gösterdiği gayretler dolayısıyla aslında Rusça Türkiye'de hak ettiği yeri daha henüz almadı. Çünkü oldukça büyük potansiyeli var buna göre. Tabii Türkiye'nin de Rusya üzerinde böyle bir henüz daha yerini almadı. Ben bugünkü katılımı oldukça değerli ve görüyorum. Devamında gelmesini istiyorum. Böyle bir şeye de ihtiyaç vardı sanırım ondan sonra. Katılanlara ayrıca teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyoruz. Marina Hanım hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Size de çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz. Ahmet Bey de teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Hem katılımcıların da tabii ki görüşleri böyleydi. Bir sonraki konu ve konuklarda görüşmek üzere. Portakal Çiçeği Restans'tan iyi akşamlar diliyoruz efendim. İyi akşamlar.